Guardia Nocturna. Dos cachorritos murieron la madrugada de este martes luego de quedar atrapados al interior de un departamento, el cual se consumió por completo en llamas. Bomberos de Guadalajara atendieron este incendio ocurrido sobre las calles 34 y Avenida Revolución, en donde muebles, ropa y artículos electrónicos se redujeron a cenizas. Por fortuna, no hubo personas lesionadas. Para conocer más detalles de esta y más noticias, te invitamos hoy en punto de las 11 de la mañana a nuestro noticiero de Guardia Nocturna Express, que ahora ya ofrece una edición sabatina. Reportó Abraham Maciel. Ahora el noticiero express de Guardia Nocturna se transmitirá de lunes a sábado. No te lo pierdas.